Welcome back, dear students. So let us continue the chapter alkynes and the last lecture. Okay, the video link that you have got. We started with the alkyne chapter. Okay, and we have covered till isomerism concept. Okay, and today you have received the PDF for the chapter alkenes because I received some calls that they have not received the alkenes chapter notes. Okay, so for examination I guided them to manage from the text and they were able to manage those students, and still that's why I have sent the PDF of alkene chapter today. And with the completion of this chapter, okay, when you get this video link, okay, when you receive this video link, then immediately you will get the PDF for the entire chapter of alkynes. Okay, so let us start the chapter, dear students. Alkynes, continuation of the chapter. Now we continue the preparation of alkynes. In that first one, preparation of alkynes from dihalides. Can you see this compound here? Dihalide. Why it is called dihalide? Because there are two halogens present on adjacent carbon atoms. Adjacent, बाजू बाजू वाले कार्बन आइटम्स पे दो हाइड्रोजन आइटम है ब्रोमीन. ऐसे डाइहाइलाइड को क्या बोलते हैं हम लोग? विसिनल डाइहाइलाइड. क्या बोलते हैं? विसिनल डाइहाइलाइड. ओके, तो रिएक्शन क्या देखते हैं. सो दिस डाइहाइलाइड विल रिएक्ट विद पोटेशियम हाइड्रोक्साइड. टू ब्रोमीन आइटम्स will combine with 2K. Bond breaks here. You get 2 KBr. Okay, and 2 hydrogens, and these 2 hydrogens and 2 oxygens will form water. Okay, so the reaction is complete. And since, as you can see here, the bonds are breaking, automatically फिर दोनों कार्बन के वैलेंसीज कम हो जाते हैं. कम होने की वजह से फिर दोनों कार्बन के बीच में क्या फॉर्म होना चाहिए? ट्रिपल बॉन्ड. क्यों? टू सेटिस्फाई द टेट्रा वैलेंसी ऑफ द कार्बन. Okay, now again the next concept related to halogen compound only. Tetrahalide. यहाँ पे डाइहाइलाइड था, दो हाइड्रोजन एटम मॉलिक्यूल, बट हियर वी हैव टेट्राहाइलाइड, 4 हाइड्रोजन एटम्स, ब्रोमीन आइटम्स. रिएक्ट विद 2 एटम्स ऑफ जिंक. रिएक्शन विद द मेटल, जैसे हेडिंग दिया है बुक में. सो रिएक्शन विद द मेटल. ओके, सो हियर Zn, 2 Zn atoms will take away 4 hydrogen atoms. 4 hydrogen atoms they will take away and form 2 ZnBr2. So automatically triple bond will be formed between two carbons. Okay, and both the cases we get our main compound that we are preparing, that is alkyne, and here the name is ethyne. Okay, so two very important method of preparation related to halogen compounds. Okay, so in examination you have to prepare well these two methods. Some more methods you will get related to this particular concept. So we continue with the next chapter, next part of the chapter. Okay, now we have the physical properties. In physical properties we have solubility, okay, and physical state and density. So solubility means since alkynes are slightly polar, so they are slightly soluble in water, मतलब थोड़े अमाउंट में पानी में soluble है. फिजिकल स्टेट, लोअर मेंबर्स जो अल्काइंस के वो गैसेस होते हैं. कार्बन आइटम अगर 5 से ज़्यादा है अल्काइंस में, 5 से लेके 10 तक, तो वो हम लोग को लिक्विड स्टेट में मिलेंगे. और कार्बन आइटम अगर 10 से ज़्यादा है, ओके, 11 कार्बन आइटम से ज़्यादा है, 11, 12, 13 कार्बन आइटम अगर अल्काइंस में, कोई भी अल्काइंस में है, सो दे आर सॉलिड्स. Density, of course, density will be more as compared to alkenes and alkynes. Okay, but if you compare the density as compared to water, so in water they are slightly soluble, so density is lower than that of water. They are lighter than
water, okay, slightly, okay, soluble in water, so indicating that their density is low as compared to water. Addition reactions, अभी केमिकल रिएक्शंस है, जिसमें एडिशन रिएक्शन फर्स्ट है, वेरी सिंपल रिएक्शन. एडिशन रिएक्शन फर्स्ट है, यू हैव द हाइड्रोजन, ओके, इथाइन reacting with hydrogen first step, one hydrogen gets added here, one hydrogen gets added here, you get ethene. So double bond is still there, so one more molecule you can add, hydrogen you get ethane. So from ethane you get ethane. Two step process. Addition of water will give you first, will give you intermediate. One H is added here, OH is added here, and you get enol form, okay, which is intermediate, enol बोलते हैं. लेकिन ये रीअरेंज हो जाएगा, ये एक स्टेबल कंपाउंड नहीं है, तो हाइड्रोजन विल कम हियर एंड डबल बॉन्ड शिफ्ट्स हियर ऑन दिस कार्बन, सो यू गेट CH3 CHO, okay. And the last, okay, the second last but not the least, oxidation reaction. So in the oxidation of any hydrocarbon, we know that the compounds formed are always carbon dioxide and water. तो आपको डायरेक्टली रिएक्शन लिखना है, फिर रिएक्शन लिखने के बाद आप CO2 लिखो और वाटर लिख दो. पहले तो ये लिख दो आप, बाद में फिर आपको बैलेंसिंग करना है, ठीक है, आपको बैलेंसिंग करना है. यहाँ पे 4 CO2 जैसे 4 कार्बन आइटम्स है, 2 यहाँ पे 2 यहाँ पे 4 2 से 8 ऑक्सीजन, 2 यहाँ पे, तो यहाँ पे हम लोग को 2H2O लिखना पड़ेगा. सो द रिएक्शन इज बैलेंस, सो यू गेट कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर. थर्ड वन इज विथ ओजोन, ऑक्सीडेशन विथ ओजोन, ये ऑक्सीडेशन कैटेगरी है. तो ओजोन के साथ यू गेट एन ओजोनॉइड फर्स्ट, हाँ अल्कीन चैप्टर में देखा है हमने, ओजोनॉइड, एंड देन फाइनली हाइड्रोलिसिस विल गिव यू aldehyde which is called glyoxal, GLYOXAL, glyoxal and hydrogen peroxide, okay. And then lastly very important reaction, polymerization. जैसे हमको पता है कि इथीन ऑन पॉलीमराइजेशन गिव्स पॉलीथीन, करेक्ट, लेकिन यहाँ पे एक मॉलिक्यूल अल्काइन का इथाइन, एक इथाइन मॉलिक्यूल यहाँ पे, एक इथाइन मॉलिक्यूल यहाँ पे, एक इथाइन, तो 3 मॉलिक्यूल ऐड होते हैं, 3, और ऐड होने के बाद एक बॉन्ड शिफ्ट हो जाता है, मतलब एक दूसरे को ऐड हो जाते हैं, और आपको क्या मिलता है, बेंजीन रिंग, ओके. तो ये पॉलीमराइजेशन रिएक्शन है, इसको आप एरोमेटाइजेशन रिएक्शन भी बोल सकते हैं. एरोमेटाइजेशन क्यों, क्योंकि यहाँ पे आपको एक एरोमेटिक रिंग फॉर्म हो रहा है. सो फॉर्मेशन ऑफ एरोमेटिक रिंग इज देयर, दैट्स व्हाई द रिएक्शन इज आल्सो कॉल्ड aromatization or ring formation reaction. Very important. So dear students, this was all about alkyne chapter, okay. Few reactions already you have studied in the lower standard, so it will be easy for you to understand, okay. Then uses of alkanes, mostly the uses of acetylene they are asking, so uses of acetylene you have to study from the notes. Of course for this part you will get the notes from my side, PDF I will send, okay. And the laboratory method of preparation of acetylene already studied in lower standard, and that is the now practical concept, वो practicals का concept है, तो इसलिए आपको laboratory method of acetylene आपको just go through करना है, and doubts you can ask, okay. So dear students, we wind up with this chapter alkynes today, okay. So the next chapter after this will be aromatic hydrocarbons, that is benzene, okay. So go through the notes, any doubts you can, of course you can message anytime, okay. So these notes are available through campus care message, you can send, now you can send message in groups also, no problem. We have our chemistry group, subject group, so you can ask doubts and clear your doubts, okay. So write these notes in your okay, the chemistry copy, maintain your notes properly, okay. PDF I will send tomorrow itself, after you receive this video tomorrow, okay. So have a nice day, okay. Just go through this chapter, have a nice day, and study well. Thank you.